Kiss mo mamo, kiss. Pia. Oh. Massage mo si mamo, massage. Pia. Pia. Massage mo si mamo. Hug mo, hug. Bakit naman sa camera yung sa mata? Pia. Hug mo si mamo, kiss mo. Come on. Come on, Pia. Hug mo, mamo, hug. Pia. Punta ka doon kay mamo. Punta mo si mamo doon. Hug mo si mamo, ayan o. Kiss mo si mamo, kiss. Kiss mo. Okay, kiss mamo. Pia, kiss mamo. Oh, come on. Oh. Love mo si mamo? Love ka rin ni mamo. Galing naman ang aming Pia baby girl. Love niya si mamo. Galing ah. Sabi ni mamo, love you too daw. Galing ah. Sabi mo kay mamo, wake up na. Mamo. Siya si Pia, ang aming baby girl. Pia. Punta ka kay mamo. Sabi mo, mamo, wake up na. Dali, come on. Say to mamo, wake up na, mamo. It's morning time na. Punta ka naman kay Papo. Ano, mamo? Sabi mo kay mamo, tayo na, bangon na. Tayo ka man. Sabi mo kay mamo, bangon na. Bangon na, mamo. Ayaw kang tantana ng baby mo. Lalambing talaga sa'yo eh. Ay, nako. Tuwing umaga, ayaw ka talaga tigilan na Pia. Sige na, bababa na si Papo. Diyan ka lang kay mamo ha. Bababa na si Papo. Okay.